abodie mu nyansani adi Nyankopɔn nasomdwe enkame no mienu aye humhum wura ne na adom ne nipem ne rasete enkwam ewo atiasefo asasi eso ene me no sa ba be kan sembi na sabnam no ba be kan matudi se awade ben enenei ye wade awade ben enenei minuminu ye wade si ehwe yaja Abraham ajirifo nyina gitum se yaja ene yanana Abraham na mera azeki ba be kwaware no momi yanhwe so gitum se twere kronkuni ye abodie mu nyansani ade Nyankopɔn nanum asam de a nanu na se e faso ne di bobra na ni nhira ne na adum ne tum e bia so de a ene na momi antie mu wura no nanum nsam a ode fa na ko aso Mose mo twere ye no Mose ngum edi kan a kutoka se mfe Genesis no etire ye aduonu nan ni chichemu a eye mienu ekro no Abraham ofre ni fie panyini akoa wo ye panyini wo fie ho ansa ne ebeka se wo ye panyini no na wo yo obi a wosiesie niema ye se ka se obi o man panyini a ono no do o man ni nyina no se osiesie o man ni ye o hwe nipa mu ye o masodwe ba o man no sanso no obi o hene so asa pepepe sanso no obi o sofo nso a saa fie panyini na Abraham ka kire ne se on fa ne nsan so na sinem na on kantam ayo suru hene abodiem nyansana di Nyankopɔn ani asase wura se o hweye no an fo ba fufuro bra man ba Isaac na emam onko na busua fie mu na onko hwehwe oba no onfare mre Isaac a onya oba ne efre Rebecca na se hwe o man Ghana mu a sa pepe ne nananum nyansafo ene pepe berbe timi ka bibi se ye nananum mre na ye badimi bre wono aka bosom wono aka bone efiri sempo na o mo jimia enko mo go ye asase kronkron a ene pa wo so man ye ma ye no mu ni nyansa na emom yasua bibia mera bro so amaye obro so ma ye nti no emi ehunu ene pa a ye nananum ejama no mi no ye nananum preso no so sane na Abraham man ne fie pani ko hwe Isaac awade no sa pepe ne nananum no omo yo se abrantie du so a so peso wo ware a ye nananum bomode se obapa tuno fuka kire ne se ese onya dwetire ansa ese otim babra nya dwetire ansa na onya dwetire no a na fi wo kwaware a o na dwuma wo ye o dwetire da ho a eka ma awade no so oba wo kire no me wati ase se Onyankopɔn bo ma se embere man hwe wo Onyankopɔn bo sika oba ma sika se embere ma empesika no mo fema ma eno ti obere ma o papa be ka kire wo se ese se wo ye adwuma na wo pe dwetire no putoka se me fe capital wo be nya sika bi di ato ho na ma awere ho eno hia eni sika
kwategra ene ne empathy ho so ye bai mana se skani obotuma oba omu ye boma se omu ma be di sika so ye bai mana se skani wa bra bomu a se skani fia ya hwe oyere nanim sika nso be fia no asa hwe oyere anim enti obrema pek pitoka sem capital dite de to ewe se baabi a o no so oba ne bekan ho eye ansa ne papa no amekwan e de amo awade na obi a otumi gi awade nso ene agya na owo ba no so fu ntimi nya awade so fu gi awade a watomra so fu ntimi nya awade na agya gi awade na ba me aba be ka ho no ma shira awo emanum yenu na ebo ansa na obama ne bakwa ko ware no ohwe se efie nu okwa ko ware no asomdwe wo Abraham hunu se esese de ko ware na busu efise efie nu asomdwe wo ho nyamesuro wo ho tima wo ho ahumabro wo ho odo mapa enso wo ho nene ye ntia be panom efa Abraham kwanso ya nanano efa Abraham kwanso dina ma awade no eche awade timi nyini anagie wom na sidie ne ntiase so ne biako nso wom so fo timi nya awade enei momi yanhwe ni ensore bi no moye amambrantie ni mapa wakefia wo mutimi ngwade amamma ni mbrantie wo ma wade sonson awade no akura no puto ka sem program so nko a ede ne bae bi chiru sanko barama sisu eso obobra no nya defi no de to ho no ware a abusua no papa ani na ajia wade ma barama no awie enene kurunkurun mu awade enene kire mu awade ajane yesia na mu ma abode mu nyansa na adi Nyankopon wasase so enti ajane ma wade a no hira wade ne so asa ye kan ifra esan so oba no ye foforo ma mimi nti no eye meyere no nti ye foforo ye fe ayefro meyere ye foforo ma me ne bibia ayefro ye twimu kasa ye fe ayefro oyere foforo new wife new one or your foforo or your shine one kano fe ayefro yana nan penso satan na jama modi ho sa oba no ware ene mum yewe ba ma be kwa wade abusunya no papa ne be gia wade wie no ya ka kire wo se sa wonya wade a wontime hunu wo ba no na sika wo de aye sa sika no abohu ndetire no okwa akose no metuaso o nyame asemu basa atim